Hello ripengrang, welcome back to my channel. Angni bimingko Naijol Sangma ong·a. Angni bimingko Krabel Sangma ong·a. Dakemingna chinga na·simangna da·o Mani versus Friends-ni giminko na·simangna da·o talatanggen. Dakemingna na·sima video-ko skip ka·gija nipachina. Dakemingna na·sima video-ko sulsul niangpachina, chakchike niangpachina. Ripengrang, chingni da·alni subject-de ian Mani versus Friend ong·a. Na·simang chingni video-ko knangpachina, chinga na·simangna da·o chingni discuss-ko chinga ka·anggen. Ripengrang, an·ching bang·bata somoion ripeng ka·a, indakeming jensalo an·ching tangka paisa-ona soka, unode an·ching ripengko gala, indake dakgimin kamrangko nika aro uia. Indakeming da·alo an·ching tangkako dal·e ra·genma, ma ripengko dal·e ra·gen, iani gimin an·ching golpoanggen. Batanggimin somoirango angni ong·anggimin obostarangkoba anga na·simangna share ka·na sika. Jean chinga sononi apsan kal·a aro apsan roa, indakeming jensalo pante sokaha, unode chinga paltangtang, an·tangtangni kam an·tangtangchi re·angaha, indakeming changsatai chinga apsan ong·eming business-ba ka·aha, indakeming business ka·ani ja·mano jensalo tangka paisa-ona sokaha, tangka paisa chinga aditan kamaiaha, indakeming bilsignirang chinga apsan kam ka·eming tangka paisa jensalo man·aha, ua somoiode tangka paisako samkang niaijok, indakeming ripengkode galaijok. Indaken da·alni topic-de ian ong·a. An·ching tangkako dal·e ra·genma, ripengko dal·e ra·gen? Indakeming da·o anga sing·genchim ong·ode, aijorako sing·genchim ong·ode, aijora na·ara maiko choose, minggnioni mingsako choose ka·bonare badiako choose ka·gen, tangkako choose ka·genma, ripengko choose ka·gen? Aijorani agangipa ong·aia. Maina inoba Hindirangchi agana, Hindichi, सबसे बड़ा रुपया। Da·ode an·chingde, A·chikrangde tangkakode bang·e dal·e ra·jachim, A·chik ku·sikchide, ripengsa dal·a ine aganachim indakoba. Jensalo tangka paisa-ona sokgen unode ripengde chonnangaia. Indakeming second topic-ara ong·a, good friend versus bad friend. An·chingni ripeng, jensalo an·ching ripeng baision, mande skaming ripeng ka·on, panteba pante skaming, nomilrangba nomil skaming, jensalo an·ching ripeng ong·gen. Aro me·apaba me·apa ska, budipaba budipa ska. Uno pangnan an·ching ripengko basina nanga. Namgipa ripengrangkosa ripeng dakna nanga aro namgija ripengrangko an·ching ma·sina nanga. Maidakgipa ripengrang namja. Namgijani ortode jean namgipa ripengde pangnan nama ku·patiako on·a aro nama ramaona dila. Dakeming namgija ripengde uan namgija kamrangona re·dila aro namgija katta ku·rangrangkoba agana. Dakeming an·ching pangnan namgija ripengkode galna nanga. Indaken an·ching janggi tanganioba pangnan namgipa ripeng mingsa janggi tangna nanga. Dakeming gimik ripengande namade ong·ja, nang·ni namnikgipa ripeng haida tol·gipa ong·naba donga. Jedakode an·ching darangan darangni ka·tong ning·chite napede nina man·ja, indakeming indakoba an·ching chanchichipeming, badia nama, badia namja uako ma·sieming namgipako ripeng dakna nanga. Indakeming third-gipa topic-ara ong·a, good versus bad. Pangnan an·ching nama namjako ma·sina nanga. Aro namgipakosa ka·na nanga an·ching je kamko ka·oba, namgipanide biteba nama, aro namgijani bitede ian duk mikchini ong·a, aro pangnan namgijani bitede namgijagimin pil·a. Dakeming last-gipara ong·a, nama aro namja. Dakeming da·o anga aijorako sing·genchim ong·ode, na·ara namako basigenchimma, namgijako basigenchim, badiako basigen? Namako. An·ching pangnan namako basina nanga, namako aro namgijako ine sing·ode an·ching namakon basina nanggen. Maina namako ka·ode an·ching pangnan nama. Namani gisepon namani rokom bang·a, jedakode an·ching nama inode pangnan namgipa ong·a. Mani pani kattarangkoba manina nanggen. Mama adani kattarangko manina nanggen. Aro namani bitede pangnan namgipa ong·a, aro namgijani bitede pangnan namgijagipa ong·a. Jedakode an·ching namgijalgipako gale, namaona ja·ku de·na aro namao janggi tangna jotton ka·na nanga. Dakeming namgijakode an·ching pangnan ba·sie galna nanga. Namgijagipanide duk mikchionasan sokaia aro kra cha·anionasan sokaia. Dakeming ripengrang, da·alni angni agananide iasan, da·o aijora mingsamgni aganangen. Na·simang ia video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo, aro video-ko namnikgenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·eming bell icon-ko sikdepna gualnabe. Nisoenggipa sakantikon mitela. Bye.